Шәарах жьымзар кәац зымфацыз ҳәа ирҳәо ашәа ҵаҵӷәыдам. Избанзар, Аҷандара жәытәнатә аахыс иахьа уажәраанӡа иныҟәго иааргоит аԥсуа қьабзқәа, аҵасқәа. Урҭ рахь ҷыдала иалкаатәуп ашәарыцара. Уажәтәи ҳҭыжьымҭаҿы ишәыдаагалоит ашәарыцацәа ахатәрақәа рыҿцәажәара. Урҭ ибзианы ирдыруеит ашәарыцаратә ҵасқәа, ашьха, абна, аԥанқәа. Иара убас ибзианы ирыцааиуеит ашәарыцаратә лексика. Абзиара шәымаз, акыр иаԥсоу ателехәаԥшцәа, аефир аҿы иҟоуп адырраҭара «Ажәеиԥшьаа». Сулҭан Ахба 90 шықәса дырҭыҵхьеит. Иара иқәра аҟара ашәарыцаратә ԥышәа зырҳахьоу ԥсшьараҳауп. Акыр шьха дныҟәахьеит. Сулҭан ихҭысыз ашьха иадҳәалоу аҭоурыхқәа зегьы игәалашәоит. Урҭ реиҭаҳәараҟны хрыжь-хрыжь дцәажәоит. Игәалашәарақәа хәҭа-хәҭала дырзааҭгылоит. Убри инаҷыдангьы ашәарыцаратә лексика цқьа ахархәара иҭоит. Абри ашьха иамаҭәоу аҽы зеиԥшреи, аҽы? Изтәу ишеиқәиршәо еиԥшоуп. Ҽазҭаҵәы акәадыр иаҵоу бзиазароуп, иамшәо иҟазароуп, аҵыхәтәа ашԥарха ҳәа иарҭоит, урҭ амажәа аидарахәы ирзу. Баша акәадыр нақәҵаны амгәарха аарханы аӡлагараҿы уцәашәа удәықәлар, аҩадараҿы акәадыр ауҳәҭирны икаҳауеит, аладараҿы аԥхьаҟа ицоит. Имҵысуа иҟауҵароуп. Ус иҟарҵоит, аԥхьатәи амацара ирчаԥоит, ашьҭахьтәи Ашьҭахьтәи иара ирзами, ашьҭахьтәигьы чаԥатәуп, аха даашьуеит, иҟаиҵаӡом. Нас ашәа ԥыхуеит, ианхалак аныҟәара цоит. Аҷандара ашьхақәа ирыԥну қыҭоуп. Убасгьы иара иаҵанакуеит анкьа ауаа рацәаны изҭанхоз, аҩхаақәа ирыбжьоу аҳабла ду Ҳабҩы. Уи акәша-мыкәша иҟоу абахәқәа рҿы ашәарах аанахәоит. Еиҳарак Аҷандараа уаҟоуп шәарыцарҭас иахьрымоу. Лгәара, аҵысхә зҭоу, ӡбыҭрыԥшь, ҳәасқәа, макьақәа, аԥшьра уҳәа, инахараны уцозар, Барӡышьханӡа ҭыԥхьыӡк уԥылоит. Иалкаан иазгәаҭатәуп еснагь аҭыԥантәи ашәарыцаҩцәа аԥсабара пату шақәырҵоз, ашәарыцара ианаамҭоу акәын ианҭыҵуаз. Убарҭқәа инарҷыданы, хадара зуа акы акәны иԥхьаӡоит ашәарыцаҩ хатәра Сулҭан Ахба аԥсыцқьара. Ашәарыцара ауаҩы иԥсыцәгьа хархәарҭан. Акы-ҩба инуԥыхьашәа уаагылар, ҳазшазгьы игәаԥхоит, иаҳа еиӷьуп. Дыршәт, шәақаниак шәарацара наҟ дхыҵт азаповедникцәа рахь. Данԥшы, абқәа хкыдыз ибеит. Дахьынхыҵыз азаповедникцәа ааины итәан, аха иара имбаӡеит ахәашабга. Ашьшьыҳәа иҿынеихан днеин, акы дааихсын ишьит. Ишәақь нкыдыргылан днеин, ахәда ааԥҟан ацәа ахысуа дҳан, дшаҿыз, уҽумырқәацан рҳәеит. Ихыншәа ишәақьгьы иргахьеит, ишьҭахь игылоуп. Ара уааи рҳәан дааит. Ишәақь аагәарҭан дааиаан азна апатрон ҭоуп. Уара зны ауп уанхысуа, ушәақь азна апатрон ыҟоуп, егьырҭ зумшьи рҳәан. Исызгаӡом, иаласхьеит баша ишьны, даҽаӡә иаауа ыҟами, изҿаҵахәу аӡәы иоуп. Реиҳабы ус иҳәеит, шәицхрааны ацәа хышәх, ишәақьгьы анирҭ, ахәда аара дхыганы, даҽазны иануҭахугьы уаа, уара уаҩ дуԥырхагам ҳәа иҳәан дауршьит. Сулҭан Ахба игәабзиара уашәшәырзаргьы, иҭоурыхқәа уаргәылахартә еиԥш еиҭеиҳәоит. Урҭ рахьтә алаф злоугьы ыҟоуп. Хали Лудиа дрыцуп, егьи Учодиа ара, наҟ иҟан шәарацара. Иаауеит уа хԥсак ахьгылоу ҳаџьы иашьҭоуп. Абри Ритински баратәа ҳәа ишаҿу еиԥш, уахыҟазаалак абна уааины уҭыҵроуп. Уаҳа ҭарҭа мҩа, уаҳа егьи зегь хроуп, астенка еиԥш иҟоуп. Ана дара заповедникцәа ҩеины амҩа ркуеит, уҩеин уаҩ урыдгылоит, уабацуа? Уажә иҟоу иҟаму рыздырӡом. Чодиа ус иҳәеит, Лудиа уца иҳәеит. Лудиа уца, умшәан, уркыр иҳәеит. Уҟаа иҳәеит, ами рыжәҩантә ицеиҟәаҟәаны иқәсҵоит. Лудиа дааҳәын, Чодиа дгаӡоуп ҳәа, са сдәыҟаахуеит, да сдәырҟаауеит. Уа иҳәыҵеи, уа Чодиа иҵеи. Сыбжьоума ҳара ҳаумшәан, да сдәырҟаа. Ацәҳәыраҿы ашәарыцара зегь реиҳа уадаҩуп, еиҳа ашәарҭара ацуп. Ҳаракыроуп, бӷацымкыроуп, ушьапы уаныԥшны уныҟәароуп. Ашьха зегьы урзыҟаҵазароуп рҳәоит. Убасгьы амш цәгьақәа ухугартә еиԥш уеибыҭазароуп. Асакараҿы алшара ӷәӷәа умазар ахәҭоуп, ирацәаны аныҟәара анаҩсангьы аидара ашьҭыхразы ужәҩахыр ӷәӷәазароуп. Сзыҿцәажәоз ашәарыцаҩ Сулҭан Ахба усҟан шьхахара дныҟәон, Аԥснытәи ашьхақәа ракәымкәа, иахьа Нхыҵ Кавказ иахьаҵанакуа. Изныкымкәа иажәа иалаҵаны иҳәеит, еицныҟәоз ибзианы еибадыруаз, зҟазшьа еиқәшәоз, еибамжьоз ҳакәын ҳәа. Арҭ ажәақәа ахьыӡрацараҿы акыр шрыҵаркуа иазхәыцтәуп. Избанзар, агәыԥ анеицныҟәа, хҭак еицҭадыршәроуп, даҽакала иуҳәозар, рҳәоу еиқәшәароуп. Ус ианыҟамла, аиқәымшәарахь ахы рхоит аус. Аԥсуаа ашәарыцара ицон иахьа Ҟарачы иаҵанакуа иҳәарыԥсароу ашьхақәа рҭыԥқәа рахь. Уа ахьчаҩцәеи дареи лассы-лассы еиҿаҳалон, аха хадаратәла зегьы акаҿы еизааины еицәажәон. Иахьа даҽакуп, иара ашәарахгьы рхыԥхьаӡара ианахылаԥштәу аамҭа ҳҭагылоуп. Усҟан адомбеи зшьыз дшәарыцаҩ нагоуп ҳәа иԥхьаӡан. Шьҭа исҳәар ҟалоит ҳәа иҭоурых дналагеит ҳзыҿцәажәоз абчараҳ. Шәара раԥхьа шәарахс ишәшьи? Раԥхьа ԥшлаҳәқәа роуп. Нас шьҭа уҳәар ҟалоит, усҟан иҟалон, адомбеиқәа ҩбасшьит. Наҟ абри Архиз ҳәа иахьыҟоу Ҟәыбан аганахь ауп. Вертолиотла ҳцеит. Адомбеиқәа 13 раҟара ҭан. Утәа уа иҳансырҭаз. Уи зҳәо ӡәусҭа? Милтон Кәарҷелиа. Абна дыбзиан цәгьала. Иԥсы цәгьаӡамызт. Аӡә иԥсы цәгьоу дыҟоуп, аха иара иԥсы цәгьаӡамызт. Анҭ убо, иҳәеит. Адомбеи умшьӡацт, иҳәеит. Адомбеи ушьуеит, иҳәеит. Дара рҟны ҳҩеира зегь ҳагымкәан, ԥшак, фарҭынк ааҭыҵын, афҩы ркит, идәықәлт. Иҟоу удыруа, сана, арҭ аҵәала нахьхьи инеиаанӡа абас иааԥҵәаны, рымҩа сцоит сҳәеит. Ара ушьҭа срыхьӡаӡом сҳәеит. Уаҵәхәымжәан баша иҳәеит, уи арҭ иӷәӷәаны иныҟәоит, сцоит, иҳәеит. Бымбы палтак сшәын икасыжь, сҟанҭаруаз патронқәак аамхны сџьаб инҭаст, уи икасыжь, нас сыкәкәаӡа сҿынасхеит. Шәыҷкәынан нас усҟан? Ашьшьыҳәа уцаргьы усыхьӡаратәы иҟоуп, аха иауоу? Анеилеиран ихааз санреи, рышьҭа лбаагаӡамызт. Уи лбаар, иҭҳәаны аулица ҟарҵошәа ами, дара дуқәоуп, идырбгоит. Уа саатәар ҟамлои, аха исзымчҳаит. Сгәы абри абарабан аҳәашьа дык, дык, дык ҳәа абжьы гоит. Нас иара ахра саҵалан навстречу сҽааҵәхеит. Сшааиуаз, ԥаҩк аҿы еилагылоуп, еилагьежьуа. Иара сандәықәла ус иҳәеит, иреиҵоу акы уеихс, иҳәеит. Иреиҵоу. Идуу уеихсрагь ҳзазуӡом, иҳәеит. Ихәыҷу уеихс, иҳәеит. Ииҳәо акыр саҳауеит. Иалахә исааиуаз ана, еилагылоуп, еилаӷәӷәа, ацәаӷь ирыцыз рылҵны игылоуп. Сахьрыхәаԥшуа, ани ацәаӷь зегьы иреиҳауп. Бар скын ашәақь, самоделка. Заҟантәи ихысуи, зныкоума? Зны. Зны ухыст, иааихурхәҭыр, арежектор аман апатрон иара иканаршәуа. Иалахәыз спатронқәа сџьаб иҭоуп, ԥшьбаҟа, хәбаҟа адкыланы искуп. Аган анаасеиха сеихс, ажьшьаҟьаҵәҟьа иақәшәеит. Наҟ-ааҟ абри акрант ахьыӷәӷәоу иааургьежьаанӡа напор аманы исааиуеит, наҟ-ааҟ ашьа лахьшит. Иаақәгьежь-аақәгьежьын иаангылт. Фынтә сеихс. Нас агәараҳәа ихышьҭ наҟ ами. Илҭалт, ибгеит ашьха зегь, хаҳәи-маҳәи изаахалеит. Ицеит, ҵәҟьа-ҟьаҟьарашәа иҟан. Уа илеин ами, еизҟьа еилкаҳаит. Адомбеиқәа иахьа аҳәарыԥсарақәа рыҟны ахылаԥшра ҷыда рымоуп, ианыӡӡаар зылшо абнатә ԥстәқәаны иԥхьаӡатәуп. Аԥсуаа ҳашәарыцаратә гәаҳәара ду иахҟьаны урҭ Аԥсны ианым, амала ианыҟаз аамҭақәа ыҟан ҳәа зҳәо ахыҵхырҭақәа ыҟоуп. Аҷандара ақыҭа анхаҩы Славик Царгәыш иажәақәа рыла, ашәарыцареи анхареи реилагӡара мариам, зегь акоуп, абна ак угнамырхар ҟалаӡом ҳәа иԥхьаӡоит иара. Уажәшьҭа сҭыҵуам, сықәреи сгәабзиареи исырҭом алшара, аха усҟантәи сныҟәарақәа исзынрыжьыз агәалашәарақәа уахгьы-ҽынгьы сгәы иҭоуп, иҳәоит ашәарыцаҩ. Ашәарах жьашара ахыԥҟарақәа амоуп. Уаҟагьы аиҭакрақәа уԥылоит иахьа. Усҟан ахы ахахәда ахҭыԥ изхымҭо ихәҭоуп, иҳәоит Славик Царгәыш. Иахьа ус ҟазҵо ыҟазаргьы имаҷӡоуп, изхымҭо ахы ирҭоит, егьырҭ зегьы иҟарны иршоит. Убри наҷыдангьы, ахҭыгәла ихәы еснагь ҷыдала иалкааны аԥхьатәи ашьапы ажәҩашәаҟьа шамоу ирҭон. Абарҭқәа зегьы ртәы ҳзеиҭеиҳәон ашәарыцаҩ иԥацха аҟны иқәыргыланы имоу акрызхыӡу ашьанҵа шәақь оумашәа ибаны ҳанахәаԥшуаз. Иара убас иаразнак ҳалаԥш ақәшәеит уаҟа икыдыз амшә ацәа. Уи шишьыз ҳзеиҭеиҳәеит ашәарыцаҩ. Абра иаҳбоит, амшә ацәақәа кыдуп, аб ацәа, ақәасаб уҳәа, абра амшә дуӡӡак ацәа кыдуп, убри ашьра аҭоурых шԥаҟала? Абри аколхоз аныҟаз акәын ҳабиарха ларҵон, иаҳхьчон. Ауха ацәабжьон, саннеи, ауаса снеи, маҵура инеины ахәа ашьра иалагон. Уажәы акалоуп, избоит, аха ухысыр, арахә алоу, арахә алоу ара ухәышәшәар уқәшәоит уажәы. Сшьа ашынха снеиуа, уа неиуа, шқәа абыржәы, абри аҩнаҭыԥ аҟара иарлашахьеит, ирыцқьахьеит амшә. Анаҭыԥк аҿы инеиуа дхәыҵалашьашәа иҟоуп, налон дхәыҵалт, ала збоит, амза макьана имгылазҭгьы ала збоит. Ани амшә аҿы инеиуагьы шык анаҟәагьы лара шьҭахь лҿаархоит. Ҩынтәра ҟанаҵеит, ҽазнык ҟаҵеит, нас иҟасҵо егьыс. Еиҭаҟанаҵах, ианаҟанаҵа, ҩынтә игәыдҵт, аха ани аҭаҳарами, аӡаӡагьы алаҩ хтәеит, аха аныҟә хылт, акы аауеит амала. Чувствую, акы аауеит. Ахысчаца искит сшәақь абас. Исааиуан сшәақь илахаан. Саргьы арахь сшьқәыҩуа сшьапы иаахашәан, скаҳаит. Сакаҳан, абри аток сыжьшьеит сшәақь ансымнахуаз. Сшәақь иаасымнахт, ҟәыҽ-ҟәыҽ ҳәа абжьы гоит, усгьы ҟәаҟәа сықәнаҵ, амзагьы ҩаҵхахеит, сымши сшәақь каижьыз абоит. Снеин сшәақь ҩышьҭхын апатронқәагьы ҭасҵеит. Ала неихын, ахьшәа иалагеит, уигьы еиҭа ушьҭахьтәи акәын. Еиҭах игәыдҵ, даҽа игәыдҵ, ала неин ахәылԥ ас ҳаиалоуп, шьҭа ала иакызар ԥситоуп. Снеин каижьуп, аха икажьу закәи? А шәара излашәкьымси? Ашәақь ансымнах, ани ус иҟоуп, ара, ма умаҭәа шәнахыргьы ицоит. Ашәақь сымнымхыр ҳәа сакуан. Аҷандара ақыҭантәи аҿар ашәарыцаратә хымҩаԥгашьа рҽақәыршәо аиҳабацәа рԥышәа рымдо иааиуеит. Убри наҷыдангьы аҟазара, аспорт, анхара уҳәа рыҟны ақыҭа иамоу ахԥша иаҵагылоуп. Абарҭқәа зегьы ирыцкуп аԥсабара аиҷаҳара. Аҷандара уи акалашәа иҟоуп. Адырраҭара «Ажәеиԥшьаа» аусура иацнаҵоит. Уажәы иаамҭоуп иахьа рацәак ахархәара змам ажәақәа ирызку арубрика «Ашьхардац». Ааҷыр. Ашәарыцаҩцәеи ахьшьцәеи рхы иадырхәо ируакуп. Ашәарахқәа, абӷаб, ақәасаб, абӷаџьма рцәақәа ааҷыр рылхразы, ишаӡу ҳәа збала мацәак-мацәак рыбжьаҵаны иҩдырссоит. Иақәу ахәы аӷәаӷә рықәхразы абырҵкал икылхны ианҵырхуа ааҷа ахы рымпыҵымҵәраарц азы изықәдыршо алаба кәымпыл иҩырҷҷаны иҟарҵоит. Уи алабашьа ашәпара еиҵамзароуп. Аламала иузмырҷҷо ҵлажәла ҟатак агәыцә иалхзароуп. Абабыцә. Аҳәарԥсарақәа рыҟны ада уаҳа даҽаџьара иуԥымлошәа рахьжәлоуп. Зҭеиҭԥш цәкамбашьк аҵкысгьы идууп, натәԥстәуп. Ахәы рацәаны иақәуп, ишьҭассуп, атәыҩақәа кьаҿуп, цәҟатак атәыҩа еиҳам. Аҵыхәа иара иақәнамго икьаҿуп, ацәа ашәпоуп, аимааҵа ршьа алҵуеит. Аԥшқа анаҵоу агыгшәыг ауаҩы рзы алеишәа цәгьоуп. Аԥхын ҳаскьынла ичоит, аӡын маҵәыла. Акыраамҭа афатә амоургьы ахачҳара амоуп. Зегьы иреиҳау акапан 700 рҟынӡа инаӡоит. Ашәышықәсақәа раԥхьа Кавказ иахьаҵанакуа ашьха лбаа ашьаҟьасҭа ҭыԥқәа рҿы хныҟәгарҭас ирыман. Аха ауаа иахьҭадырхоз иахҟьаны ианыӡӡааит абабрыцә, урыс бызшәала бизон. Абгарҵыӷ. Цәеижьла абгахәыҷы аиԥш ихәхәоуп, аха анарҳара маҷуп. Аԥшшәы ацәаԥшьра иаманакуеит. Зыԥсы қымқымуа гагшәыг маҷуп. Ирзышәарыцоит аҳәынаԥқәа, аԥсаатә рхҵарҭақәа, ажьаԥшқагьы цәгьа иабаӡом. Бзиа иабоит абна еилачыра, аҵла наақәа ирықәсны ацараарақәа. Аԥба бзиоуп, иагьа имшцәгьазаргьы ашьҭа архоит. Алымҳа аҷыҭ аҩшәаӡом, ибзианы иаҳауеит. Аҭра ҟанаҵоит аҵла гәаҩақәа рҿы. Ацәа иалҵуеит зыхә ҳараку ахамқәа, урыс бызшәала куница. Абарҭ ажәақәа роуп иахьала шәазҿлымҳаз абна бызшәа. Аԥсабара алԥха шәауааит, абзиараз.